Ana darura kuonga debuga pole rino moga kosirire ngia mara kina debi yote ko. Ana mama debi gare ya renjera ri kare. Ya. Mama daga mara ya. Kaka kamuta kujiga erigasi. Weta ni erigasi ngana ndiro yikugusi. Iyanda. Yani ngo chigote buga nanyore gento gete kiya kware go kora. Ora baro isakabu to ke moyo. Ingane eri mongo tangara kora inyora ngora antenyere. Ekiagere sanyore ge tugi yoko ngangege sire. Iga keraro roko nori wa baraki. Mara nindere amora ngora antenyere. Ngoni ngata babaso. Igoti buga chige to nanyora. Gaya kama musaigo. Kamo moto abanzo gara inyore kende. Moro mama kana pole kisenga. Takura kumuna bondo na nkiro chenda inyore ndere. Ekya na nyere kwa nya kongole. Ane na mboke mete kara kwetu tanile. Chata bua tikenda ale kuinyora. Ngaye mwana tago chikana sora watebi ngatata kara mutimbu ati. Yani bakara abate ngaye. Toko nyara mangana. Ngaye mwana tago sari kukurusukuru. Akanyare njira abatebi ngatuwaseri we. Erinde gwingi nangino nyaturi kuruga swaga no sala ibaga. Yade akabana yende gote. Yada kuchika mamo miroma karareki. Ngona yoromotu anama kere. Ekiagara romotu tore waka mati sigwa ngoja talie sabu ngati ngakeke. Erino mwana ara irana. Bibilia jalango mokungu yatongwa mama kai. Iraba makwai. Lakini jinga nyingi alasaja kabwa makoni. Oyo wakamunga jakana ngire 18. Ojakana bere. Yo manene saga tewa. Hadi buya omonto yo abebueka. Mbokolero mokoni bara konya nene. Igo mweto mongina nikiasenza. Lakini abangira na uwa okonyo. Baba kana bwa bakonyo. Yani omochiono lete ngokungoli kasaro tielie sirazi. Era tu akaja kungate sirazi yuko yetieli ne tuba. Wo mokungwa nyoro masagera kana utabati ko tielie sirazi ne tuba asonyo olide na atabu. Akare sirindiera abu to kota jamochio mondo mane sirazi kwa jikulikio. Wo montago jiri bisonso karaja kwa mayanga buyabo rogere sirazi kwa jikuri kwa nyota otarabia. Aye. Oba kungwa jakora bia ekayaba arabia mauga. Oye ikie sabo ikie nyoro asiri. Omuotiga. Mosari ogotuka yakubona. Oyole korabiga ebatare kwaka ikana nina gochiari igakangata asaya na yare goja kwana kana buya. Nere itiyo makungu korabia orolaho. Matare kwaka igabwatirani. Ana gokuwa na confidence ringa tare kwaka bwatirani. Ana osoko hoga dalali mongera amauga aya atakire kwari kujaka chaisake. Achesake mono iga agwa kiretigo yake. Nada kama terino wale mwezi nga kiretigo yake. Ada takumbe. Yomo tomani takoma okoyo. Takoma makoyi, taboyo okoyo. Erinde bintu bindi bitu omera sore bilie binene. Naroye naende. Abangira to ahengerete. Ni tutogo kwana. Nokabana kababera nega. Nosaja bano babwa tigoli. Igabo kwana korwa. Omora jago mwake kine tukia bete likale bano ngea koba. Nabano no bara. Mama yanga ayo obwa tibi to biri kana no yogi. Abaro bare tikito. Ana rogi ano yogi. No ayo katemine. Bara rombo kaka musa. Apu sentifata figa. Musaja rombo buyekano. Mwa kwani na bero buyekano. Rombo kungu. Musaja manyire kama musaja kala moise ka gosire buoye. Ekiara makungu tako jiko abakina. Yari ko ko jama mwaka wana kama karibu akarusiari. Ngoti mapindi yokira kaka. Mwaka mai bara kwaje njunjura ngori. Mwaka mai ngoko na gokibo. Kimapili yao mwaka bana gwesibiri. Munakwera na kimapili yakora teri batinga mutu agamba. Gojakera mabye mistake ya majani kanyara. Yuko na yo musioro hayo ya ndagochia. Bara bero musioro.
ise ada karoku ala kumeboka boki ikako la simba nyamanya yani yeye mmoja kwa jikoni ki mwakira nyege ngata kagoda ra kana nyara baba abana bakura mata muri akaifati ni abo banda baba je wa swali kama ngana koni ese ekabusi mongera rata baba koterera kule komo libanyeze turi basi wana kuwa anga ketenga leo kasari akakuwe turi omogana aita pare tiki naita kutindia na kadari kama mnogo tindia chimena isato omoso yikile sadi ayonya kuruba iyo yao okora yuyabo kiara bana jikoni bakali mwana wasema mwe etia makelikia rokwe kala tolangete yakere monta kurwa sakurwa yewetenga jago kaseti hivi aiwe kosena sirimia kosena mukia rokwe keke kya tolangete kala dike kende aiwe umoja elia wana mwana takata tojire ekatwalize igakaketenga romonta katenga kani igaiwetenga kojire kuwa umoja seyara likochia oya kataki mwana makarua kenda ucharia mkonyoro yana uchichikoni agaro chikura chira ike ikubona abana barate karora abori chikura abantu banjire tata bweka abo bana bweka tabe agara na bia bakara dai ora yure yao mkaranga ndo mosajo kwa Sulemani la kutoka First Kings barwatieli kanga ni sato ngoja gani mungo nitano abugi peon amanena kaorokera Sulemani asiki bato ngochukuru nyasa kama teria woliye ntoga detie nkoe abantu bane barakoragira bobe wale kinyori isoragira reka bajo umora ale tijae moro kare ni gakunya koroto ko uchi ngororime akunya korota abiba ko muminyoki tanya korota kene kia nakanya korota geta karore asenge japo ibobe moro Sulemani kara ile azuchi gato akarora obone no ko mori ngamori gento ga detie na ije ngokara ningoke mwana mangana nale Sulemani yako na kukua na abuo akona kwaelezo manene amwali ke bugo vya kianda na hata ya manene kianga ndeti ngoja wasome kama vya kianda asayo inga omosombo okomanya ko bangaini boko gambera abantu bawo kirogorero era kera ko boli waboli yoga ndeti ngimogo ndako saba okomanya buo bangaini akawani kwaliwe poma mongina no ale wategete buya wajona zitera tingatere bunalero omonji zitera tingukuiba ero kuka muiba ero aja katwaru mutwa manane munege tonga ilikare muyurenge ero aja katwari ke tingire kegare ilimu yakia lenge wana tumorochi wana hoko mara munege tonga kere echa igoroke tonga ke nyanya abana mwanyolire Bibilia watebanga Sulemani watebanga ingachi seni agendo kiebe ayeke ruko gamba buwo bamura banyomire bakungu bachiromoji ekera makosa abeire omongina kurangeiri agotebi ngomaka mokere goyo kire ekera gotegere rekira mkoboli ole kisemi no mwaini osego ko gamba kuchiso mo irawote ayeza hawatari na hawatanga na ichi na baodoje yani ayo korerwa ayo no uko walo okorarwa Bibilia tebanga ngakise minomo mwaini elinde ngambira abantaba wechiza marikateba asenge njotega nilia osoma ngani Bibilia teba asenge njotega nilia yo manyene kabutaka so Kagokiwana mangana Sulemani aboleti amangana ali aboleti kiza mino waini oko manya kuo waini amana kagokiwana kiagera kwa boli ndinganeri kiagera kwa boli ndinganeri atibwe bolere tiayo manyene tiyo bolere tiayo
kwamboria inkwa engoro yokomanya okanene kwobong'aini bono okumuntu onde atanakoba nako naende osonyora ate nyuma yao takoba nako iko korera ekiagera ateganiria ekiagera ataganiria babisa bayamabe ekiagera atatakate nenge buweka abolikisa bino bamwene kyokogambera abantu bonsi amanera akamatebinga ninkoe kisemi mutata awe nakyo nonyaroyowocha osekolire vitabu Sulemani yarigete igarigete vitabu byamagana alitokorora Sulemani rero yigete vitabu kyemereranye rero yigete vitabu bya Ecclesiastes yo Morandia rero yigete vitabu bya Songs of Solomon otera kwa Sulemani ekarawo some vitabu kyemereranye yonsi ibakego bakonyo manye muno komenya n'abantu bandi vitabu byese kokasoma byose nabayo waterina omuntu omwara kamanye kijinga kichokolema kasi kuwa manyanga naye kana bantu bane bakolema naye tikakisabali kyakakolema naye kyakakonya kuwa manyanga ki amagora otanera kona kogenda se nyoma yo musani oboire igara se naye ina kogeche wabutora magoro make ngana yale merangani shinda kandi bungu 17 ebu ata mangana mange no amarika tebanga ekiranya naho tokogera sokorongeyia bigo kanyo mwana ngakore mwana ogotigwa karabu nanje tigaki mamu tigaki ngoitore kebusigaki ngibane kebusi yakora elio mwana garne keburu wake kebusigo kyauta kinta mamono nago kani ngo itore kebusi ma gwaitire kebusi tigaisaraja aba yese kwaru abana bakara bakamuna abako itebi usi yaya na baroli iko sura evitabu Sulemani yarigete na bibigo konya abantu bali barabangwaini Ecclesiastes yego tebanga onyo mono no gosese ndirigwatwarire nibo karayinke muradi sane Mungu 18 tako ligirioka koligota hiyo kare agokia igaba ngena babunjeli bubagoro monyo ko mwana danga ndatora higo yali abalikiri kuli yali mali kuli igora hali kianza wano ndari keruninya arekoli mwana bwato bara kwa nana kabisa ijata rosi ya jabati ekyara hoji kubunja besa ora wana karora akwe njana buganga ndinje nakolete ndontabya mangana yo mwagi sikibeza kinyinge kikali aba mangana rwarete 518 Ecclesiastes omangana rwarete abana bakoli kikibeza badukololozo orare gatiri buzasini kera iya ikariya tokire aso eme wobutoke moyo ebeza bilito bagane mwana na ora koragero teli buweka etugete yani ko tolera tata ale buya ango kane ango ya ebajara ya ango ya atachire bituma byane keire ale buyere wa mujukure ngai balera kare koragera ni gatoro ja to ade tuomete waka no teli ya koragera ngona ya romo tubuweka ane ne tini no akore taki ane gagoja esegine ndo tiga torore esegire ndo kouka no yana se tini eseginga kiere eno se ada kumeti maka bachi kisutia marongeta baka ya bana no mongina matanga ada kujini biara hala sikia matanga ala kala jachi kwa rachumura ine tego ya para kana ngelinge na nyara ane batinga mangana ya mayeta mwana wata mana ga kanya kongera kali kende kwa tama dera ingelinga no moganya tabati ala baraki nano mondoji ko banyara mare kera kwa na waso ko ndaki mwaka no mongino ngakire dera so kafana nisa enda ya kwa yuwe suti Aleluya. Mwaka regete kavi uyense. Kirege ntonere. Aleluya. Akarora kuri bagayo gukorera. Ngora tega aje chiga kichiri yasa borukire nde. Do zaro si merubiribwa ngomara ne bintu mbire bisale kete bitene. Ekyagara ekyara yo koria. Ekyaye. Totege tio da manyegenteke. Noruara yoko iruwe kega tore oli chibesa emeteka roje ndere
ebara ne yao tutaka timonda kune ngina ta kwa tiroko ekarora kumo ngina kwa muri aba muraba tebinga tiye bisire emete ibe kanse ekare nyangi yo mugaka no mane ne nyangi aya ba emete ibe kuse iba yo kokolera emete kolera ekiagara ngo mete ayo kuja kusabutu ya manyeti mwake kera mwate kila sata ile kwa mwo kile mambia elini abantu bakujikoboka tasabu nonyene kiyetinga kako tamuke bara yo magara tai kunyora pigipigi ne rulo se mate yako tamuko ke bara ti unyora na bwana kibasa ngo iko sana anya no jino wale jago ito motu wala raje pigipigi ya tango kama tawaje karoka te kibasa ai kwa tenga ti kwa te kibasa kanya ko sabera ki garanta ingo saba yo koma ya bosaiwa elini nyako te ayo manane wa ya sai o magapo vito no manyete akara kwa te kibasa ne sio yo ko iro moru yo mure tiata wala bakaya ngata to kale ndoki e para no sabera wala le na bomu meti baba baba ne binto mbire ara kubo no iga bisirere ekiagara kabiro mo bisi asare era buye wala baba ne bale kini bakara kamare no ko bali bakira mare wala kamara bali iwa akarora aloro nyareke to ko ile gitari wore mo botaratu iwo mo wala ya baba matanye ndiya to angete ala tuaro biri mura bale ya gitari wama bora mira bate iwa na ka baba tete iwa kamare mo mo manyeti na bana bwatera aho ya bore pigipigi ya ngo ko ya kuda mo ko tanga ni kuembera mo ko pigipigi iwa na bibilia matema Isaiah 28 verse 19 na 20 mwana wana kwa kusoma mwana wangu kwa tano ikatara ile kwa ile baba kwa ile basi hapo kibogira ngoro matero magere gorare na kungwa baba kwa mwa ole ayo yeye te una manyatia yeye te tigora akwa ni cheto kenga mwaje liachira kenyenya ale bako igore mo mangora gato ikibu wangu una bako bako na ndo na ngoja yoko ile nota bimo ndio ndio geita makura anya tata bako ja kunyuja obatebi bandindeke ikunemere anakore makisi ekiara vai kuwa kabra dana ngora kwenye karabensia ngora kwenye karabensia ngora dia bituma ngora dia bituma ngora na kwera kwa karabensia karabensia na kuete karabensia moya lakini ana makore kuna kore ngana alugu yaka una kore ngane mechande yera ave kona gota Baba ne banyore inu. Ave kona gote mambia sema. Iye gote mambia sema. Omo waso na ogo tuko. Yira be mechande mebe yo ko dokia. Aso ko igwa mangana atobirwe. Ariaya. Omo le ni goboro wene. Omo dawo sikwera muraze mahebo. Ekiegi sini ko kere kenyere mono. Omo tata nyale kuebisia. Nakumwali batanga nje kenyoreke kare. Bako kujikolera. Ni kwa tena toka nyoraba murambane. Yekababa bere bagenda ngoro. Na babere bagenda ora. Ayo ngoja kwa tena ba ona yangu jibate bangu jiro. Bona gebe tere tia ya buate kuika. Ekiagara bono gabeiro buenge. Omo tandore. Biya tango bere gabeiro buenge. Ekiabisio ngakikere. Dilio ya ngana ro nayo waja mate bokenya. Ekero kwatera abaho watakanyerere kanyerere ato bore mukere boya kali bakoko tinde kubore mugotaratu namayore aye gotegerera tai tini kunotegerera taiga omwa jistera na bawani ojete gakete no mwana ana nabo gote bawano iyo ngona ko uyari otaratu bore mo ara maya so mwana uyari o wato bore motara abanyo mwana uyo sare ko ikabo sanso ekiara muno ko mutoka moyo abana baba bagojicha baje gosemba bero batera baba ne pore mwake aro timoke ako ndigoja banya kiyo baona kimoyo ngakondoka hapo ndigoja inje mama ali ko kucheni seito mugira ngondonyo naini inje ndokire mekeo ano yotera ko bajaro ndi ali ndiyo kenyoroga daya bo chikomariga libuya dabawe kaino veturengi ko mumuro mekeo dabawe kaino veturengi ko mumuro ne miuro uro veturengi bueka basi bano manya batera
ine ekatiba nebu kikia taka to koli ebuku Isaiah 49 verse 20 na 21 oroje turate aba abani injira bakari abajanye bisebiri bano tuwayiranire tendere abune chinkoni batakiri chikobire chinkundi iyo batene gari yakire bwato katero iho utoje moyo ani kumbe to kimaine ani kumbe to kembaine ane baba ndiye sema nyama to kembanire che atubule tabu timukwe wekale mwajeri otigese gimuo yani abantu bakona kombinana ngajetinko ragabo injatinko irabare mogaga tera injatinko barabare ki bange bintu byao kere kendabu erina okwa amatanga hobako era abantu batema omugaka nyarebe na rozati amatanga ayo kusema rotalibo iwa Biblia batabango ibora abana liga ne limo amenyo mugimote wagetie na amenya matuka amangi mwana inde kogotinde kwa to tinde kuna basikani Seremani yao yako mwana kwere tena yangina ngakiani abatai manye myaka kwa manyire raresi kokwa bwate mwana inde Seremani yako mwana kwere tena ozene metinye tano ozene tatu ozene ga yarenge ngaro wingi ayerore mara yare kilasiestis mara sana mevungo bitatu igaba ngabyo kavyu akora makuruma ate bakaro aba morana yoyo bakare nane nabajata ako bakende yoko baba jaranga yani ko kutumia kila za jinga sokorema wale bitumana bina wale tinga akana bakoro to ko mo bonorare yara baita tiyo ayo korema nene abade bare make amasa bawo ko sabera kware kunyamanya kware ko tabi mwaka ngaboka mambia tobole atera bamurobole mugamenye sebako agacha omoto ta agacha kotabuligwa ani miye tini naore ese yerwa adabuo kemenya kola baba kake yiye ne ko ese ri alwanire ko polisi yaraba baba atu akumi ko polisi yaraba adoma tiri ngana ri tini liko kenda bwango ko bwali ngane ri dini ri ri bara za lakini ri tini opo yiwo wanyere kera bauti yongi da dota naye wogo sabajiza minumo ngani kyoko aenka ekina kila kama kiaro aba bako babuya maisha ine baba yerwe amazikani alakabe especially wali meyedini first Timothy matenda ngani sana Mungu 17 ozoza moshini aba baba akaba era tari kuna chiki na nyuma tara igwa mangana ayiwija abategera ekera bona kuja kubacha yaboko igure kajo murako bategera rosundoka oruwa yazo gutaboboka oruwa maza jama ninja ko igure ribuya yakora igure ribuya omanya koja konaja aho Biblia bataya kisa minogo mwe enjeroga abete buo erera gara kuranga buo nekina ekiagara nyuruche ko abete buo matureka nyakibano na kuranga licho ko ngambera gocha yonko yara tato kuranga iri kiagara musika ine nuamba bona nokirigitina no mama yandae ibana ne kinaga yako ambaye tigagasire ekiagara okirigitita igotegerera yakuranga kya umaje kujaka gotegerera tigagasire pi aya karo kutule diwa joro aya kaba nje njera hatari omete tigabemo umoto bakuru ko mo yeto aromete opota keteke nyoroke bwe kada omete waro naye moli chisa minugo ngoi nikongo kora kiende gions ngano nyeni meye dini kama gosaba tatwe karasa yeke gambero Biblia batebanga igaba omoga koyo gakora koro uchunguzi ekiagara amanyire nga ababare kamati yeye abanyabitina mbara abanyanda bwamu mbara abane bare basireti ayanda mabe wana kare tokia chire igaba tebanga no karati katura gendo uchunguzi ekiagara mate sauro no nyo kwete chibada chikora taki mwana raro katema karati ga omwana uimwa kwanire mwana uimwa kwanire mbakara ka charo murai omwana uko se mwa yakare eliyo mwana leke baruaka mwana urema tukabera tatu icha ade baroko bolura ki inta bana mangana mna likwa jaja ngabua bua yakare bua yango sinyaiya rengi ede woko boli wo majabo chakani wako igwa chera igwete bako kwa na kero ko bolesa bana mna likwa tera ede igwete bako garagi
Kemongira kina ayende to ko ile kiana gwatema bwana Biblia ya mambo gako yere iyakora kora uchunguzi oikasoa bura manyabu yakuruo erinde kerako je koira nige kaeke atebanga mangana na aretira na yekene ekiagara kana nyora kurusobo bwana baka bomo jana bakabwate aboba na Biblia gateba igoro ababa bako mbayo bagi naenda baka kabige to bakabwate ke mungu ketwa kasaba twatigeraje ababe pini Jeremia wena nani mungu ikoni ata ngoragere ligumo zo akari merweye sai no buara statement nire kurunse ekataba ngoragere liwe oyo kotanga mara yeto itera manyinga ekara Biblia gataba ngabo tanga mara to itera manyinga nekera kuomoa ariama abana bugete kwane lakini ndo mungu no mara ki omobe tinda manora kwa lakini atigerete aba eto mongina ngano mara giali aba to mongira ano ya bitina yani ngatako nyara ko tere kene bono kinara ko tema naye boli kisa ngono ngomenya karuko gamba buo akaro mongira ko rangario bokuta no tarura boli kisa bikoru woma manene ayana ya tarura abana bakungu ko gambi bozi bakomongira bono manene gayiza bino wewe ngonkora jekina ngene jemura Seremani kina kiana kete ekina kia bakungu bare ko uno mwana yamo rare iroye are ndiro chenjiri oiro yore moyo wana gakora ko yore nege tonda bwana kako yende Seremani adama ngomo jio imukutora nakero modai agie sa ko bugata iro mokumura adama na anda gochi ayabano no mogambiri ario no jota ko nyane ayo gwata bire buya oyo mwana tari ngoyoyi akigira bamwe mwana oyibire ngati abeira na chiwa kwa makoko ora itabe akiyo kubona kaki okabako ngati kusara jana kabara ngaje ndali gereti yona na mani ngajangir koroma janto uwanja lakini makungu yeze ngejo mwana tari ngoyoyi akajaka kota bisura man ayo no mugani ayo mu yama wangonyi akarua kanaje kinanga oyo tari batera ngwangonyire nero mwana karateki aroyoye mwaka wako abekira kyumongina nabakaba mura akaba kin oyo ari mo kamwe erere kana ndinga kana bakaba mura obe ngokora ngeke okora irwa ganyo mongina ki aira romongina anda te buruzi kae amagazo na karateki bano ayoro mongina kwarara okobwato oruga naike ko ruga kare ngaze ko ruga ndugo rogo zaje are daro rugo to magoja obatuma magoja ko kwani oboni bano mwana ko jannati ro hati mongina ara ayana mabasu ngo mwana ko ni ah bano ro ko nyara ko kwa kiagara isa ko jania kwane tuko tingo bwana ngana kwa na tingo bwana ara tigira bano are Tariko ya na mukama muro wote kibeza. So ababa kabwa teresa. Okora maba so kiara kenyenye ne pigipigi. Iya batega rekina ekina kya farangaki. Kiegamba. Ero kana barucheni one ga abiga ngwa go serete basibika. Iga bone bintu bigende ga biko bube. Tariyo mwaka omoto go setencheni na ene ne serete basibika na endo to bicheni. Na endo wekera basibika mahoso. Atarora aruare oyoko tokia wakiruo turazibo chire isio oyo kwanga sane ro mayowa ile gata ketero ngolio manye kunyu gata ketie ndagera yawa tengo baka kase kwaje tesukunu mata kasama ye mayowa ngaya bano chiko bakinzo bono asenge njuruareti otindete gorore boko tindete ngo nyore kisesi abantu bako jabanyora tokana tiki toyo asenge ndikwa gambete kina go ekiagaro yo no moto kwa gamberete bube akaigu bube bono naye boli kisemi no bube ni chikurwa igoro naendo mugako mugano yo gwatite bira byana bakoru buwa yabire unnecessary ebino bitabwati magoro ngakatego yabana gero ketulangiro bindo ndagere nati mateo mindo ko moya ayakina ndiyo kunyara ko bambaye buye karasi meke nyoroke manyara yara bana baho baetana no mugako mube noyo kona kakora chika mukunji buwa yaboire boire. Nakora gaya ane
lero ni kwate staff meeting aeroba yoko bundisa abantu staff meeting ye kwa balimo obagano yokaraki yani orayono mwalimu sukuru kona koranga staff meeting boire ni abalimu babo jabaga ne birasini Mongera ko jama mata oika to kwatene ene toronga yeka iko chiro ko bima yoranda to magara ba yore ngata kunyara ko iko tinya ngau enya ngau ne yao na yoka ate na yo mato uya mwinya ngau ayarisi enya ngau Yai ona kona kwe minyongari oyo timoroji oyo takawera oyo nomore oyo kina kono na sabetu kwa msabetu Biblia ko boli gaki akaro kona kurusia mama cha abantu bande Ayubu 13 verse 9 ko boli gaine amagana na baba yase moyo kira demo manene ko barenga oyo kina kono na sabetu ayatora ko bwati buya intonyore mama no muya Osono mwaboro yoko oko yemerina otaliko era wakona na ranga na yaba ko murina ne kayo osomo getire no marere omuya Romaka tali ora ko beka jista meeting boire wakoro yo kora ngere bamura bae o batami ngamura abana bakungu mwareti onye ko no mukungu wana ko mo ngai oko bachondi ekara ko reke wamanyeke kyabai ekara ko reke Wamanya mume wao yakora. Ine are mirimo yabaga. Bari be tini. Wongida tawatera. Ayo ko amba buo, gamba ne kisem. Ngeli kisem mune kiasura man. Eli ndo ga merenka. No nyangwa kukwa ruo. Otiga ba dola ka yadanga abaga kana baga mi ko nyare makiayo. No magandi. Ingana yeye kwali ko liwezi. Ngana yabuaye. No mongino enda bo. Mongiro ta iko ga banonye makabo mura. Nabo mabeboki. Lakini abalero yo ga batole dili. Awi ntwa babemono. Ngawaje na miyanyi Mungu sina bilia wata. Bando bane bara buge asoko korama. Aro ba kunya. Akara sire ko abo mwana buo mongo. Omo ga bayoka ade buo yale. Omo ga bayoka mune tinge ngosia yo morero. Uye ba ngera yo ayata karibu ayande. Koko mwana wane ke jamero chiko ye ya kai ubuga ngati ambe ta ile ga chiko ro ne na le ngo ga moyo bande. Yeah. Akina ndo ngo jaga ega no nyabage masunoka. Ngaya dia bade tenji era na kara telaji. Kana yanje owaje ga konya ki. Mora wagere sinyaka abatenga bakinje nkumet nyagwale kanga na sei je nkumet ya bana mo kule ya kumet yadu mo nginari nka akona kusukia malaka kila sekio mano ito yare ile mungina biara ayejua sekio bese kala onjara na tumuo osaya kwa jeto karazi ayo kajitiko ala joko na kala liwoja kai kwa jare iro danu na bese kiti kai baro ajika itete monda Ado mangro yo kwa ranga neri jara ndiri kuri gibeza. Gibeza kino yo moizo ko yore uo nae kwa kamoire. Kwa kabana ro tali mo mara mura ande. Wate baba kila sa toma koja tikale mbele. Wale kila sikio mo mara ya kapokea. Kwa moka yo jibotumia bobe. Igete rora kwe, atarora kwe. Kwa kimo mo ya hapa. Iga mo kumo ya kwa ya kiara kwa kuru, kiara ya yo kutumia kibeza. Mwana ya gataba na bole retue yaba aye ege kagwa kagole ko mondo woja jena rengo kagole ko wende ko mon ko abo tigonyu kwa janga ngo ko gole rara ko gole gata jere ni ngire boro kiale ko akina le meye tini no wo mete pa ningo ga ne dio monene toro njoga ne dio manana wakara Ota korabuna majika bateba. Na batebi ngama bagera rotu metetini. Lakini kwa kwaro lino mokungo ngata waize kawoga. Ugudu widi mwana vile zile naiti. Yani kwa zama likuwa wakora. Yani otenge ayala arare munu mahali muna kwaya tawa kon. Abaise ka abun pa mesibaro mo
na aiga kinki ya kerabo lakini Nazareti egete ya kero aseri etaria Yesu ekiara moyo posesenia tara tiga posesenia abandos ayo poseseni tarenga ringa tari kuja poseseni moina bakararo majaba nganje bwana ngetindo chiko seni nyare kane ngetindo chiko seni nyare inkirende ke kuja kunyare kana ekiara mabaka bangabana kuti mokore ebicho kombire katurako barere ekiara kuja wajanga muwa ati kunyare kana muwa ngoyo asama yuko komere yuko saba Abasemelia nkoreo asomo tekero ogechirwe dose boke naende meseboke yuke goseboka te gosira isomo jinzo emeliyo moto iyo ataima serira na ege tukikiaye tegote gesire me aseriro nonye nabo igo ekere mulera atue nigo keraso boke nagosokia ebisabe ebijia biwa omote nayo omogaka wakule emeseboko n'abana egetukisitiri naye nintogo yoseboka abajokoro aboko nyabajanga tindo kitinyi bweti musubati yo yalenge kesabwe kebe abaya nege sabwe aseba agenda gati ababa ile riwati ngaya sabwe ya ebale akiba akatabi biba bagwageresi abana babajokoro nabumota ko barirwa bibiliya tabanga Jeremiah 29 ebungo bina bakasita mwaranto banywa mbere abana baba bamura basokiye abaiseke babakoibora n'abamuraba nanda abana baba basokiye erindo mu barobuche to baisa bakea mutaba lewa abana bakieto aberuot aba bibiliya batera mara bange tunayitimanga naye ngomo gata mongera lawa taringa getuketenkereza naye take time kara haki sabo ya tulikuwa kamatis kara renga inge kawo ntebe nimbwata abaiseke nje bakakiete kimbuwabo barayore kiya korekire nakibononda igwe ngakindaro erino waka kokonyora mbuya ayakora mu mongera watebe akia karana akatebi ngokore mengoro kara emerendaki enyenge okore mengoro kore mera baba bale buwa muta okona ko bale mera maka naro kona gelia abana ayeki akanyora ndege takanyora cyale akireko igwa mbona ko ateba nga cyale akire no mongera akateba cyale akire basombe mukama sombe oyo mwangete ngaye kama sombera kware iya bale moyo abasaitani umaite barabona abaya nababande barababe wabatebi cyale akire bana saitani ngojare erinda masombe ayaka masombera kwa wale nonyera marwa nyonzi kwa kieto erinde bakoyo nagoja mata bale bibabu itubotuko nibate mwana kumanyesa bange abisora abwa bateya batunga tiga mokora abu no nyunyuro tinire mumwate sabariya ya mabotuko Second Samuel chapter 13 verse 28 mwakware muna mwateba mwakware erinde baro gokora kolera noyereke baba nekene yone mwakalera ingi mwakalera ngotu akara igo asenge chukwa janga chake yakire korama na tukianga tu akara nota kono kutukulia maswali ngotu akakonya iba gogo cyane tago kwa na chimbeso abana nonyuru mobe yani uko muruwe sabantu ke kwa baere naro wasabo aboda kibakora nakwa baete ana kwa baete nyota baete ayamara arengere ono kwa bara kishete barengere ibakorire iho mwana nonyega kwa mobe yekali ruse musabe cyangwa manane omwana unaye kwangete naende nakomorete ira sore munariga omana nugwaje kwa bakora kaso mwana uri erindo manana oyo kurigere yenkoro ogwaje kwa yego koreke naende nabugoje
ugatangirwo mugoko ubatisiru ekyo bekiasere ilikuwa maji na hata matukabera hata to wanyoro umaenda taje kwenda kunywa ilikuwa watikale tengane kyo bekiasere ilikuwa maji wacha kanyora kumbe no muntu bwiruete kuwa se kore yaye ni mwogera yaba naye ilikuwa ariko musabera omugambi musaletia abana n'omugambi bwa Elia karapara tiguri poti kuna abana bae bagendera tase ebiswero byama y'umuzagerekano yabo kwana raisi bana ki amangana moga korabwa se biswero by'umuzagerekano angikeire motagwanja motige igombobe Najua karabana bae no basoma ada nare bagi kira bakar mangana mai asenginja bakabere to bogabio barosu baka bari ko amera baiseke esba je kara baiseke la chire university igama de ngaina mai akara mongira ko yada amindo nyatindo chia kindoje nyatindo waje kinduga to ma kai mo kera igo o mayo no mo ayo ore bobe ngachiro ko bere no mwana iga mwana kala bebe ngani ana ko chiari ekiara kwaro le chira se juka gere tingo ko chire mo niyo to kubwate kanya mangano mu nako te umuntu nakako teba igoro lili igure wana matabi ngomo ngina tigatoire keteke ngora igo tochi tukwane ngora ibe kero bongo bwa poire tako motuererera ngere ekera bako jabwa kachikura banya katanga tata weka owe yabara yiku mawo koinyo Mira mañana vale chikura nae bwa kwa bole tirana bie potenele tena Wana tirana ko tema manana tirata ko Perine ko to ko se chikachiri tawo deji se minugo wene bone chia Sulemani Erinde ka to ko aji ngachiria abantu bakara ko chiriria chiabe chiomo muso Nonya no yota manyati Yesu aja ase Yesu atate biringa haleluya Manana basesenia biya mana sokontegera